Odi, odi. Fayude. Dit is Skoro Nisi. Mariova. Leuk dat je er bent. Ben je klaar voor een nieuw verhaal? Ga er maar lekker voor zitten. Want we gaan beginnen. Tide, nou een big day. Wika weer go kapunga Skoro Rèis. Mi opo fruko mamanteng fu wasi misking, fesi, nanda mofo. Mi e veri mi Skoro crossi e me nyang mi mamanteng nyang. Mi ma etchanari mi go na Skoro. Na Skoro, ala den piking go ini a bigibus. We singi ini a bus. Nanga makandra. We adoro na wan mooi presi. E we begin pray. Baka di we pray. We don nyang nyang. We breiti dat mi aviso furu presiri tide. Te neti mi ego srivi. Baka tamara mi musgo na Skoro baka. Wat leuk dat je er was. Ik hoop je gauw weer te zien bij een nieuw verhaal. Taunbong.